Já, Siggi, þetta var algjörlega hörkuleikur. Já, þetta var fullt af mörkum og mikið barátta og hérna og flott tildri og já, mark ársins hjá Jonathan Glenn en svona við erum okkur líður aðeins eins og við höfum tapað, við vorum náttúrulega konum með 3-1 og en Káringarnir settu gríðarlega pressa á okkur í seinni hálfleiknum og hérna eitt stig, ég veit ekki, kannski bara nokkuð sanngjarnt. En það var svona skít og kuldi og blautur völlur, hvernig fannst þér að leggja upp leik fyrir í svona aðstæður? Það var náttúrulega bara jafn erutt fyrir bæði liðin svo sem að reyna að ná að höndla boltan og taka niður og spila um jörðinni. Það var mjög hvasst og svo var tölvur rigning og þungu völlur og hérna mikið barátta. Þannig að þetta, en mér fannst svona liðanum samt takast að spila fyrir góðan fótbolta með aðstæður og 6 mörk í leiknum, þannig að áhorfendur fengu mikið fyrir peningin. Glenn átti mjög erfitt uppdráttar svona í fyrstu leikjunum en hann hefur verið gullsi í gildi á undanförnu. Já, engin spurning, hann búinn að skora held í 3 mörk í bikarnum og 11 í deildinni og sennilega markahæstur í deildinni ennþá eftir þessu umferð, veit samt ekki alveg en hann hefur spilað frábærlega fyrir okkur í sumar og mér finnst þetta, hann sýndi þetta okkar hann besti sendir landsins. Hvað þýðir þetta stig fyrir ykkur? Það gæti mögulega duga, við vitum það þó ekki, það er hérna náttúrulega ennþá tölfræðilega mögulega að við getum fallið og þó að liða við held ég ekki áður fallið með 22, ég held ekki en hérna það er ekki víst að þetta dugi þannig að við þurfum að leggja allt sem veigum í síðust 2 leikina. Takk.